Бүгүҥҥүттэн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Кырадаһынтан тигиигэ тохсус республикатааҕы быыстапка-дьаарбаҥка арылынна. Киэн көрүүгэ 14 улуустан тоҕуһунтан тахса маастар кыттан уран тигиитин таһаарда. Таҥас кырадаһынын аттаран тигиилэр бииртэн биир кэрэлэр, улахан көбүөртэн, панноттан саҕалаан национальнай көстүүмҥэ, оҕо оонньууругар, дьиэ киэргэлигэр тиийэ баар. Быыстапка түмүгүнэн анал ааттарынан бастыҥнар талыллыахтара итиэннэ каталог бэчээттэнэрэ былааннанар. Маны тэҥэ уран иистэнньэҥнэр онус Бүтүн Россиятааҕы фестиваль-конкурска кыттар кыахтаныахтара. Биһи оскуолабытыгар наһаа үчүгэй музейдаахпыт. Онно буолла 19 үйэ ортотугар оҥоһуллубут былыргы баҕайы чаппараах баар этэ. Ону реставрацияламмын, бэйэм ситэри оҥороммун, чаппараахтааммын, кычымнааммын, лэпсэлээммин уонна бу сундууктааммын бэйэм үлэбин манна быыстапкаҕа аҕалан турабын. Мин манаан бастаан кэллим. Онон буоллаҕына бу интириэһиргээммин туох да наһаа үчүгэй киһи сөҕөр үлэлэрэ бааллар эбит диэммин олох сөҕөн, олох ону кэлбиппиттэн үөрэн турабын.